Mbuo nyei hoc-dauh gorngv zoux kuv sic zuqc siouc kouv. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'betv yiemc mingh taux 17 yiemc. Mbuo koi Ging-Sou daaih nor, mbuo koi jienv fai koi mbuo jaa-sic duqv nyei lorqc. Mbuo mangc buatc go naaic, mbuo mangc mv buatc hnangv nor nzaangc faix daaih nor. Mv baac mbuo mangc duqv buatc m'zing laaix daaih nor, mbuo mangc jienv gu'nguaaic yie doqc nor, mbuo mangc jienv duqv mi'aqv hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'betv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie gorngv deix setv mueiz waac, meih mbuo yietc zungv oix zuqc dongh diuc hnyouv, laanh korv-lienh laanh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, laanh zoux longx bun laanh yaac nyiemc ganh zoux faix. Maiv dungx zoux orqv winh orqv. Zuqc mienh gorngv doqc yaac maiv dungx gorngv doqc mienh. Daaux nzuonx oix zuqc buang waac ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, ninh ziouc ceix fuqv bun meih mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, yaac oix duqv longx nyei hnoi, wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc. Maiv dungx gorngv waac doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih. Maiv dungx gorngv, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Oix zuqc guangc nqoi orqv sic, zoux longx nyei sic hnangv. Oix zuqc liepc dingc hnyouv lorz baengh orn, yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh, weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv caux ninh horpc wuov deix. Ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic wuov deix nyei hmien, wuov deix mienh. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang 13 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo jorm hnyouv zoux kuv sic, haaix dauh oix hoic meih mbuo? Mv baac maiv gunv meih mbuo weic zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc. Maiv dungx gamh nziex haaix dauh. Yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc, bun ninh zoux Ziouv. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv, haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv nyei mienh. Meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv maaih lamh hnamv, meih mbuo ziouc haih maaih waac dau. Mv baac oix zuqc longc suonc hnyouv dorh leiz nyei dau ninh mbuo, yaac oix zuqc maaih maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Hnangv naaic meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc meih mbuo kaux Giduc zoux kuv sic, meih mbuo ziouc weic ninh mbuo gorngv nyei waac zuqc nyaiv. Ninh mbuo ziouc weic ninh mbuo gorngv nyei waac zuqc nyaiv. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou oc. Hnangv nor ih hnoi, Zaangc Diex Ziouv aac, ih zanc gengh maaih mienh camv nyei yiem buangv lungh ndiev zuqc siouc kouv. Maaih deix zuqc siouc kouv weic zuiz nyei gong-zinh. Maaih deix zuqc siouc kouv weic zoux kuv sic. Se gorngv yie mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv se gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Yiem naaiv baamh gen yie mbuo haih buatc maaih mienh camv nyei ninh mbuo zoux waaic sic mv baac maiv zuqc kouv. Yie mbuo yaac haih buatc taux zoux longx nyei sic nyei mienh zuqc siouc kouv yaac maaih. Kungx yiem tin-dorngh yie mbuo mv zuqc siouc kouv, yaac maaih baengh fim nyei Ziouv bun nyungc-nyungc baengh fim nzoih nzengc. Tov Ziouv bun yie mbuo haih diev duqv caamx baav nyei kouv naanc, mv gunv zuqc ceix baqv fai zuqc cang baqv. Hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou da'betv zaang 18 yiemc nor, Yie funx ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv duqv taux Tin-Hungh oix hinc bun yie mbuo nyei njang-laangc. Weic naaic mv gunv yie mbuo buangh nyei haaix nyungc sic yiem naaiv baamh gen, kouv nyei ndongc haaix, siouc kouv ndongc haaix camv, mv haih beiv duqv taux yietc liuz nyei orn-lorqc yiem tin-dorngh. Weic naaiv siouc kouv naanc caamx baav nyei ziangh hoc, tov Ziouv bun yie mbuo haih zunv dingc hnyouv mangc dingc Yesu Giduc, gan longx ninh, bun yie mbuo jaa mingh nitv fatv ninh, bun yie mbuo tutv dongh yie mbuo nyiex nyei, dongh baqv yie mbuo nyei ceix, baqv yie mbuo nyei cang, bun Yesu tengx yie mbuo baeng. Gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc sic, mbuo se benx mbenc jienv taux longx jiex nyei sic. Weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv orqc, yiem Lomaa Sou da'betv zaang 28 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Se gorngv hnangv naaic nor, mbuo sienx Yesu mienh aah, mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, siouc kouv nyei jauv, mbuo mbenc jienv taux longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Bide ninh fiev zeiv fienx weic oix tengx sienx Yesu nyei mienh mbenc jienv yaac mbungh jienv. Mv daan gorngv heuc mbuo mbenc jienv, mbuo zuqc mbungh jienv, weic zuqc hnyouv ninh mbuo zuqc ging jienv hnyouv, weic zuqc 1 Bide Sou 4 zaang 12 gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor. Yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic ganh nyungc. Maaih leiz gorngv mbuo buangh nyei sic naaic zinh ndaangc mienh buangh jiex nyei. Yiem ganh norm deic-bung buangh jiex, maaih deix corc buangh gauh kouv jiex mbuo nyei. Ninh mv zeiz gorngv mbuo buangh nyei sic naaic mv kouv, mv zeiz lorqc, mv baac maaih mienh aengx buangh gauh kouv jiex. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mv gunv Bide mbuox sienx Yesu nyei mienh mbenc jienv taux ninh mbuo oix zuqc buangh nyei kouv naanc, oix zuqc buangh nyei kouv nyei sic haih seix ninh mbuo nyei hnangv douz nor. Mbuo buatc Yopv ninh gorngv oc, mbuo cuotv seix daaih nor, mbuo nyei maengc hnangv mbuo zueiz jienv douh nzauc gen zuqc douh fing buov mbuo nor. Mv baac mbuo haih duqv longx nyei weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei yiem naaiv 1 Bide Sou 3 zaang 8 yiemc taux 7 yiemc naaiv, ninh gorngv naaiv bun mbuo buatc taux weic mbuo zoux kuv sic zuqc siouc kouv naaic, njaaux taux mbuo gorngv sienx Yesu mienh hnangv haaix nor duqv seix tin-dorngh nyei mueix yiem kouv jiex nyei ziangh hoc. Yie sienx gorngv mbuo zueiz jienv naaiv mienh, mbuo mouz laanh mienh, corc mbuo buangh jiex kouv naanc, mv maaih dauh gorngv mv buangh jiex, mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh aqv, dongh mbuo buangh kouv naanc jiex nyei ziangh hoc naaic, mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix. Mbuo nyei maengc yaac haih mingh nitv fatv Tin-Hungh, mbuo yaac gauh haih bangc kaux Tin-Hungh, jaa gauh mbuoqc Tin-Hungh. Fai yiem kouv naanc nyei sic orqc, mbuo hnangv haaix nor haih bun mbuo duqv longx orqc, hnangv nor duqv fuqv orqc. Mv baac yiem kouv naanc ziangh hoc naaic, longx nyei fuqv nyei naaic, benx ziangh hoc bun mbuo hnamv taux haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc. Hnangv dauh janx-doic yie gorngv mbuox ninh oc, ninh yiem ndie-sai biauv ninh koqv mei mingh koqv nyie daaih nor oc. Ninh mv gaengh yiem ndie-sai biauv ninh hnamv jienv gorngv jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv ninh oix mingh wuov jiex wuic dorngh amx fangx nor, ninh mbenc jienv ziex nyungc nyei oc. Liuz ndaangc mingh wuov muonz hnangv, liemh zeih zanc naaic butv baengc daaih oc, liuz zanc mei mingh, zuqc dorh jienv yaang oc, zungv mv hiuv duqv mienh mingh. Ninh mbuo hmuangv doic deix baav zungv nzauh jienv gorngv deix baav zungv mv haih ndutv maengc aqv. Bun cing mbuo hiuv duqv gorngv ziangh fai daic diemv qiex hnangv. Mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic yiem naaiv seix zaangc, Bide ninh kuinx sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo zuqc siouc kouv weic mbuo zoux horpc nyei, zoux longx nyei, zoux kuv sic nyei, mv zeiz zoux zuiz nyei, mbuo gengh maaih orn-lorqc yiem mbuo siouc kouv nyei. Mbuo hnangv naaiv maaih orn-lorqc yiem siouc kouv nyei orqc? Weic zuqc mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei. Sienx Yesu mienh naaic mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic. Sienx Yesu mienh naaic mbuo yiem sic mbu'ndongx naaic mbuo maaih baengh orn, mbuo maaih njien-youh, mbuo maaih orn-lorqc naaic weic zuqc mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo. Mv zeiz nor, yiem naaiv baamh gen naaiv mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, maaih ziex nyungc sic, maaih ziex nyungc baengc mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh naaic butv mbuo yaac butv, weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih mouz laanh mienh maaih nzengc. Mv baac ganh nyungc nduqc nyungc naaic mbuo maaih Tin-Hungh gunv jienv mbuo, goux jienv mbuo, mangc jienv mbuo. Hnangv naaic mbuo mangc muonc deix Ging-Sou, 1 Bide Sou 3 zaang 8 yiemc gorngv, Yie gorngv deix setv mueiz waac, meih mbuo yietc zungv oix zuqc dongh diuc hnyouv, laanh korv-lienh laanh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, laanh zoux longx bun laanh, yaac nyiemc ganh zoux faix. Ninh gorngv setv mueiz waac. Yie gorngv deix setv mueiz waac. Setv mueiz waac mv zeiz nqa'haav laai nyei waac. Setv mueiz waac maaih eix leiz gorngv yie oix gorngv nzutv zunv taux jiex daaih yie gorngv wuov deix waac. Gorngv taux norm hoc-dauh, norm hoc-dauh naaiv nyiemc ganh zoux faix oix zuqc mbuoqc. Jangx duqv saah, mbuo zuqc mbuoqc haaix nyungc oc? Zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv. Mbuo zuqc mbuoqc gong-ziouv. Mbuo zoux auv mienh mbuo zuqc mbuoqc mbuo nqox. Gorngv taux mbuoqc nyei jauv, nyiemc ganh zoux faix jauv, yietc zungv oix zuqc dongh diuc hnyouv. Ninh gorngv, yietc zungv oix zuqc dongh diuc hnyouv. Ninh gorngv meih mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv. Mbuo baamh mienh oc, yietc dauh maaih nyungc hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo haaix nor dongh diuc hnyouv oc? Naaiv se hnamv nyei zorng-zengx aqv. Mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv naaic weic zuqc mbuo maaih hnamv yiem Tin-Hungh nyei zorng-zengx. Yietc norm jiu-baang benx Yesu nyei sin, haih dongh diuc hnyouv naaic weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, juangc jienv ei Yesu naaic hnangv nor oc. Se gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo mouz laanh mienh ei jienv Ging-Sou nyei waac Yesu, mbuo cingx daaih haih maaih dongh diuc hnyouv. Zorngv Ging-Sou nyei waac mengh nyei mv baac maaih dauh mv ei fai maaih deix mv ei nor, mv haih dongh diuc hnyouv mi'aqv. Dongh diuc hnyouv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Ninh gorngv mv daan gorngv dongh diuc hnyouv, ninh gorngv laanh korv-lienh laanh. Laanh korv-lienh laanh yaac benx hnamv nyei mbiuv. Mv daaih gorngv dongh diuc hnyouv benx hnamv nyei mbiuv hnangv oc. Laanh korv-lienh laanh yaac fih hnangv nyei benx hnamv nyei mbiuv. Ziepc zuoqv maaih hnyouv cau fiem taux mienh nyei hnyouv, mienh nyei qiemx. Korv-lienh hnangv nor, mbuo cau fiem taux mienh nyei hnyouv, cau fiem taux mienh nyei qiemx. Maaih deix mienh mv zeiz gorngv mienh nyei qiemx oc, ganh nyei hmuangv doic nyei qiemx mbuo zungv hiuv duqv. Maaih deix i hmuangv oc, ganh nyei auv nyei qiemx zuqc zungv hiuv, ganh nyei nqox nyei qiemx zungv hiuv. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv korv-lienh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo mengh oc, mbuo zoux nqox mienh oix zuqc hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, haih korv-lienh ganh nyei auv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv. Naaiv ninh gorngv fih hnangv nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv korv-lienh mienh. Haih hiuv duqv korv-lienh mienh mbuo zuqc hiuv duqv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, naaiv naaic, haih hiuv duqv korv-lienh nyei mienh aeqv, juangc jienv a'hneiv, juangc jienv diev buangh zuqc nyei sic. Korv-lienh nyei mienh hnangv nor. Lomaa Sou 12 zaang 15 yiemc gorngv, mienh njien-youh oix zuqc caux jienv mienh njien-youh, mienh nyiemv oix zuqc caux jienv mienh nyiemv. Mbuo buatc taux oc, mbuo haih laanh korv-lienh laanh hnangv nor. Laanh korv-lienh laanh naaiv eix leiz hnangv nor, dongh mienh zuqc buangh zuqc kouv nyei sic, buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, weic Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc taux oc, mbuo biaux mv ndutv mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo maaih hnyouv bieqc hnyouv taux, mbuo cau fiem taux ninh mbuo hnyouv, mbuo cau fiem taux ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv daan ninh gorngv hnamv sienx Yesu gorx-youz. Mv daan gorngv mbuo zuqc dongh diuc hnyouv, laanh korv-lienh laanh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu gorx-youz, naaiv se benx sienx Yesu mienh nyei mbiuv oc. Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc gorngv, mienh hiuv duqv mbuo benx Yesu nyei sai-gorx weic zuqc mbuo laanh hnamv laanh. Laanh zoux longx bun laanh yaac nyiemc ganh zoux faix. Yesu mienh mbuo haih ziangh buo nzangc mienh. Mbuo muangx longx deix naaiv oc, naaiv jienv gorngv bun mbuo hoqc taux. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv laanh zoux longx bun laanh yaac nyiemc ganh zoux faix. Se gorngv mbuo zieqv duqv deix buo nzangc mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dongh haaix nzangc aqv oc. Naaiv jienv nyei, mv deix buo nzangc naaiv oc, Yesu mienh aah, haih ziangh buo nzangc yiem ninh mbuo maengc. Mbuo haih zoux waaic bun zoux longx nyei mienh. Da'yietv wuov nzangc oc, mbuo haih zoux waaic bun zoux longx nyei mienh. Naaiv se mienv nyei nzangc. Weic zuqc mienv oc, mv gunv gorngv Tin-Hungh zoux ndongc haaix longx oc, ninh zoux waaic sic. Mbuo haih zoux waaic bun zoux longx nyei mienh, naaiv se mienv nyei nzangc. Da'nyeic nzangc oc, mbuo haih zoux longx bun zoux longx bun mbuo nyei mienh. Mbuo haih zoux waaic bun zoux waaic bun mbuo nyei mienh. Naaiv se baamh mienh nyei nzangc. Mv baac da'faam nzangc naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux naaic. Mbuo haih zoux longx bun zoux waaic bun mbuo nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei nzangc. Naaiv Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Tin-Hungh nyei hnamv nyei nzangc oc. Kungx maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei mienh, mbuo haih zoux longx bun zoux waaic bun mbuo nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, naaiv Bide heuc mbuo zoux nyei naaic dongh naaiv aqv. Mv zeiz nor mbuo buatc taux maaih mienh camv nyei yiem da'yietv wuov nzangc hnangv. Ninh mbuo zoux waaic bun zoux longx nyei mienh. Mv deix mienh zoux longx gorngv bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zanc-zanc zoux waaic hnangv mienv nor. Liemh mv daan hnangv fai gorngv ninh mbuo zuotc baamh mienh nyei mienh, zoux longx bun mienh, mienh zoux longx bun ninh mbuo, ninh mbuo zoux longx bun ninh mbuo, mienh zoux waaic bun ninh mbuo, ninh mbuo zoux waaic bun mienh. Naaiv baamh mienh nyei nzangc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, da'faam nzangc naaic benx mbuo nyei mouz deic. Mbuo zoux longx bun zoux waaic nyei mienh. Weic naaiv oc, da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'juov ninh gorngv, maiv dungx zoux orqv winh orqv. Zuqc mienh gorngv doqc yaac maiv dungx gorngv doqc mienh. Mbuo hiuv duqv saah? Mbuo zuqc zoux da'faam wuov nzangc naaic hnangv nor. Mv dungx zoux orqv winh orqv. Zuqc mienh gorngv doqc yaac mv dungx gorngv doqc mienh. Daaux nzuonx oix zuqc buang waac ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo, ninh ziouc ceix fuqv bun mbuo. Mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo naaic, mbuo hnangv naaiv zoux aqv. Mienh gorngv doqc mbuo oc, mv daan naaiv mienh gorngv doqc hnangv, mbuo yaac mv gorngv doqc nzuonx bun ninh mbuo. Hnangv nor, mienh gorngv doqc mbuo corc, mbuo corc gorngv longx nyei jauv. Mv dungx zoux orqv winh orqv. Zuqc mienh gorngv doqc yaac mv dungx gorngv doqc nzuonx. Cuotv liuz bun Singx Lingh gunv. Cuotv liuz mbuo zoux da'faam wuov nzangc oc, mbuo zoux longx nyei sic bun taux zoux waaic sic bun taux mbuo, Tin-Hungh wuov nzangc. Cuotv liuz bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei mienh fungc haih hnangv naaiv zoux. Pou-tong mienh naaic mbuo oix jauv win oc. Mienh gorngv doqc yie yaac gorngv doqc mienh, mienh zoux doqc bun yie, yie yaac zoux doqc mienh, mienh zoux longx bun yie yaac zoux longx bun mienh, mienh heuc yie nyanc donx hnaangx, yie heuc mienh nyanc donx hnaangx, mbuo oix hnangv nor zoux nyei. Mv baac Yesu gorngv oc, liuc leiz ziangx hnaangx heuc dongh mienh mv haih daaih jauv mbuo, mbuo yietv deix heuc daaih nyanc. Bide gorngv sienx Yesu mienh mv daan maiv dungx jauv win hnangv, daaux nzuonx oix zuqc buang waac mienh. Buang waac mienh naaic, gorngv longx nyei bun taux mienh. Buang waac mienh mv joux waac naaic, mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac liemh maaih deix mienh gorngv, o, mienh gorngv doqc gorx yie, yie hnangv nor gorngv buang waac mienh oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor gorngv nor, yie mbuox mbuo taux Janx-Gikc waac. Janx-Gikc waac yiem mbuo mienh nyei waac nor, yiem Janx-Gikc waac faan daaih benx Meiv-Guoqv waac nor, mbuo buatc taux yiem nzuonx seix nyei ziangh hoc mbuo haiz mienh gorngv taux wuov. Nzuonx seix ziangh hoc naaic maaih joux waac yiem Janx-Gikc waac gorngv, gorngv taux mienh nyei maengc nor, mbuo haiz mienh gorngv taux mienh nyei maengc wuov. Yiem janx-daic nyei biauv naaic waaic nyei mienh zungv maaih mienh ceng taux ninh mbuo, gorngv longx nyei taux ninh mbuo maengc nyei. O, nyei die hnangv nor, nyei maa hnangv nor, benx kuv mienh hnangv nor hnangv nor, gorngv longx nyei sic wuov oc, hnangv nor nyei. Mv gorngv ninh die ninh maa mbuo mv hnangv nor, mv baac haaix dauh hiuv duqv mv hnangv nor, mv baac ninh mbuo hnangv nor ceng nyei. Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo ceng waaic nyei mienh, mv baac Tin-Hungh heuc mbuo gorngv waac longx nyei bun mienh. Mv gunv gorngv mienh gorngv doqc mbuo fai mienh zoux orqv hoic mbuo fai, naaiv naaic kungx maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, kungx maaih Tin-Hungh juoqc setv, dongh da'faam wuov nzangh haih zoux longx nyei bun zoux waaic mbuo nyei mienh, kungx maaih Tin-Hungh gunv jienv nyei maengc mienh haih zoux hnangv. Mv zeiz nor mv haih zoux. Mv zeiz nor camv nyei mienh naaic ninh yiem da'yietv da'nyeic nzangh hnangv. Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo. Ninh zuqc mienh daix ninh aqv orqc. Zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax, ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Setv mueiz waac ninh hnangv naaiv gorngv, ninh zuqc mienh hnangv nor zoux hoic ninh, ninh zeix ninh mbuo daaih, ninh zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, zuqc ninh mbuo mbaix ninh, tuiv mbuo nzuonx daaih, gorngv ki ninh zoux ziex nyungc orqc. Ninh ding ziepc nzaangc jaax, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuox Zaangc Diex, Zaangc Diex, guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Yesu mv daan gorngv orqc, mbuo jangx duqv orqc, Yesu yaac gorngv mbuox ninh njaaux ninh gorngv, se gorngv mienh mbaix meih mingh hmien, meih zuqc huin wuov bung daaih bun mienh mbaix. Maaih deix mienh mbuo gengh laaic duqv gengh hnangv nor zoux. O, yiem jienv ndau mienh yietc ba'zangv nyei hmien, yie za'gengh huin yietc hmien daaih bun yietc ba'zangv, mv maaih dauh ga'naaiv hngongx hnangv nor zoux orqc. Eix leiz mv zeiz hnangv nor. Eix leiz hnangv ih hnoi mbuo hoqc nor. Naaiv mv zeiz gorngv gengh zien bun mienh mbaix lauh meih hmien liuz, aav dangh meih aengx huin wuov bung daaih bun mienh mbaix lauh meih hmien, mv zeiz orqc. Eix leiz naaic, ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv mv zeiz hnangv nor. Mv baac eix leiz gorngv naaic, se gorngv mienh gorngv doqc meih, meih gorngv longx nyei nzuonx bun ninh mbuo. Yiem deix nor dorngx gorngv hnangv meih zorqv, ninh mbuo zorqv douz an meih nqorngv, hnangv zorqv douz an mienh nqorngv nor. Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, dongh ninh ceix fuqv nyei hnangv nor orqc. Mienh zoux doqc bun meih, mv dungx zoux orqv nyei win-orqv, mv dungx jaauv win. Mienh gorngv doqc meih, mv dungx gorngv doqc mienh nzuonx. Daaux nzuonx corc gorngv longx nyei sic. Naaiv naaic mbuo gengh yiem douz da'faam wuov nzangh. Mienh zoux orqv nyei bun meih, mv baac meih zoux longx nyei bun mienh. Mv nzangh naaiv douz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mbiuv wuov nzangh orqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'10 yiemc taux 11 yiemc gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc yaac oix duqv longx nyei hnoi, wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc, maiv dungx gorngv waac doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, oix zuqc guangc nqoi orqv nyei sic, zoux longx nyei sic hnangv, oix zuqc liepc dingc hnyouv lorz baengh orn yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh. Maiv maaih haaix dauh mienh, maiv maaih haaix laanh mienh mv oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc. Maaih haaix dauh mbuo buangh zuqc gorngv, yie naaiv daaih mv oix maaih baengh orn, yie mv oix maaih orn-lorqc, yie mv oix duqv longx nyei hnoi-nyieqc. Mv maaih jiex mienh oc, mbuo buangh zuqc naaic. Haaix dauh buangh zuqc naaic gorngv, yie gengh kouv gorx, mv camx gengh kouv gorx, weic zuqc hnyouv oc, ninh mbuo oix maaih baengh orn, ninh mbuo maaih orn-lorqc. Oix duqv orn-lorqc oc, oix duqv longx. Ninh Ging-Sou ninh gorngv oix duqv orn-lorqc, oix duqv longx, oix zuqc gunv jienv mbietc, gunv jienv nzuih nor. Ninh gorngv i nzunc nyei, gunv jienv mbietc, gunv jienv nzuih. Hnangv haaix nor gunv jienv mbietc oc? Yaagorpc Sou da'3 zaang gorngv mengh nyei mbuo haaix nor gunv oc. Mbuo buatc mbuo longc saeng-kuv oc, zorqv ga'naaiv fapv jienv oc, zorqv hietv fapv jienv saeng-kuv nzuih gunv ninh mbuo. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei. Ninh gorngv taux gorngv Bide heuc mbuo oc, mv dungx gorngv waac doqc, gorngv waac doqc, mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh zien leiz, ninh gorngv zien, gorngv-baeqc naaic doix-dekc taux Yesu nyei juoqc setv fiem-fingx. Hnangv nor mbuo zuqc gorngv zien nyei. Longc hnamv gorngv zien nor, ninh leiz gorngv oc. Ninh gorngv zorqv mbuo oix duqv orn-lorqc yiem mbuo maengc naaic, mv dungx gorngv doqc mienh. Mbuo haiz taux haaix dauh dongh zanc-zanc gorngv doqc mienh nyei, zanc-zanc gorngv-baeqc nduov mienh nyei naaic, ninh mbuo maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo maengc oc. Gorngv-baeqc mienh naaic, ninh mbuo nzauh jiex weic zuqc hnyouv meih gorngv-baeqc mbuox mv nzunc mienh, aav dangh meih oix zuqc jangx jienv meih gorngv nyei baeqc. Weic zuqc dangh meih mv jangx jienv meih gorngv baeqc nyei nor, dangh meih taux deix nor dorngx gorngv ganh nyungc mi'aqv. Mv baac meih gorngv zien nor, yie haaix dauh gorngv fih hnangv nyei nor, meih mv zuqc nzauh, meih mv zuqc jangx oc, liuz meih mv zuqc gamh nziex. Gorngv-baeqc mienh nzauh jienv mienh hiuv duqv meih gorngv zien. Yie doqc buonv sou ninh gorngv mun nyei mienh zoux mun mienh, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mun nyei mienh zoux mun mienh. Se gorngv camv nyei naaic, mbuo gorngv doqc mienh naaic, camv nyei naaic oc, mbuo buatc taux mbuo maaih mun nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor mbuo haiz mun nyei oc, liuz nor mbuo se aengx zoux mun, weic zuqc mbuo haiz mienh zoux mun bun mbuo daaih nor, mbuo aengx gorngv mun nyei bun mienh. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo gorngv jienv mengh oc, heuc mbuo mv dungx hnangv nor zoux, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv oix zuqc guangc nqoi orqv nyei sic. Maaih eix leiz gorngv simv jienv waaic nyei sic yiem nzuih caux yiem zoux nyei sic. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc simv jienv yiem nzuih caux yiem zoux sic. Ziex nyungc sic cuotv daaih weic zuqc mbuo mv gunv jienv mbuo mbietc, mv gunv jienv mbuo nzuih. Yie hiuv duqv naaic yie zoux zorng-zengx nyei oc. Bide dauh zoux zorng, ninh fiev naaiv weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv oc. Ninh gorngv mbuox Yesu caux ninh gong-zoh mbuo, Ziouv aac, mv gunv maiv maaih mienh gan meih baac yie laengz gan meih. Meih mingh haaix ndau yie laengz gan meih. Daic yaac gan meih oc. Aav dangh mienh naaic gaax ninh, Meih zoux Yesu sai-gorx, meih zoux Yesu sai-gorx. Yie mv hiuv duqv, yie mv hiuv duqv, yie mv hiuv duqv. Mbuo buatc nyei oc. Haaix nyungc ninh gorngv liuz ninh hnangv nor, ninh hiuv duqv naaic nyei. Ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih nor bun yie cuotv naaiv nzangv mingh yangh meih naaic maah. Yesu gorngv, Daaih maah. Ninh cuotv mingh mangc jienv Yesu yangh jienv wuom mingh. Aav dangh ninh yietv mangc ninh sic, ninh gamh nziex, ninh mv mangc Yesu, ninh ndortv njiec mi'aqv. Ninh hiuv duqv, ninh fiev naaiv, ninh gorngv jienv mbuox mbuo jienv, zuqc gunv jienv mbuo nyei nzuih, gunv jienv mbuo nyei mbietc, weic zuqc ziex nyungc sic cuotv daaih naaic, weic zuqc mbuo mv gunv jienv mbuo nyei nzuih, mv gunv jienv mbuo nyei mbietc, daaux nzuonx oix zuqc zoux longx nyei sic, liepc dingc hnyouv lorz baengh orn yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo zuqc lorz baengh orn nyei jauv. Sorng mbuo mv gunv mbuo nyei nzuih naaic, aqc duqv maaih baengh orn hnangv i hmuangv oc, fai hnangv hmuangv doic fai nor. Sorng mbuo mv gunv mbuo nyei nzuih, mv gunv mbuo nyei mbietc nor, faix-fiuv sic benx domh sic mi'aqv. Weic zuqc mbuo mv gunv nzuih daaih dangh faix-fiuv sic, mbuo gorngv liuz mbuo mv haih siou nzuonx. Yie gorngv mbuox mbuo niaa, maaih dauh gux ninh loc gorngv waac-huv, liuz ninh oix goiv hnyouv guangc zuiz aqv oc. Liuz ninh mbuox ninh mbuo nyei doqc doz mienh, ninh gorngv, Yie gengh goiv hnyouv guangc zuiz aqv. Yie gorngv waac-huv nyei mienh, mv baac yie zuqc hnangv nor zoux. Liuz wuov dauh zunh doz mienh mbuox ninh, doqc doz mienh gorngv mbuox ninh, Hnangv nor meih zuqc, haaix dauh gorngv waac-huv meih zuqc zorqv meih nyei nzomc dauh nyei biei daaih an, an jienv ninh gaengh ndaangc. Ninh gorngv, Yie zoux liuz aqv. Liuz ninh mbuo laangz ninh zoux liuz aqv. Nzuonx daaih mbuox ninh mbuo zunh doz mienh. Ninh gorngv, Hnangv nor mv nzunc aqv, nongx aqv, nzuonx mingh siou nor. Ninh nzuonx mingh lorz mv buatc deix biei mi'aqv oc. Eix leiz se oc, mbuo gorngv liuz cuotv daaih mbuo mv haih siou mv nzuonx aqv. Gauh yaauc deix nor mbuo mv gorngv cuotv fih hnangv nyei. Yie sienx gorngv mbuo mv maaih haaix dauh mv maaih oc. Yiem mbuo maengc naaic maaih ziex nyungc mbuo gorngv cuotv daaih weic zuqc mbuo mv gunv mbuo nzuih, mv gunv mbuo mbietc. Mbuo gorngv liuz dongh norm ziangh hoc mbuo qiex jiez daaih fai dongh norm ziangh hoc mbuo mv hnamv longx fai dongh ziangh hoc mbuo mv hnamv duqv tong fai, mbuo gorngv liuz mbuo yietc seix hnamv nzuonx, siou mv nzuonx, zeiz lorqc mbuo haih nyiemc zuiz nyei oc. Mv baac nyiemc liuz zuiz daaih maiv haih yienc weic zuqc mbuo gorngv cuotv mi'aqv. So ninh gorngv nyei eix leiz oc, yiem seix zaangc mbuo oix duqv longx. Haaix dauh oix duqv yiem seix zaangc oix duqv orn-lorqc, oix duqv longx, gunv jienv nzuih, gunv jienv mbietc weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih camv gorn ninh mbuo mv gunv ninh mbuo nzuih, mv gunv ninh mbuo mbietc oc. Gorngv liuz waac, ninh mbuo mv nyiemc zuiz fai maaih haaix nyungc sic daaih, dongh dauh mienh nzuonx mingh oc, ninh mbuo auv ninh mbuo nqox nzuonx seix mingh, ninh mbuo die ninh mbuo maa nzuonx seix mingh oc. Liuz yietc seix mienh mv maaih orn-lorqc, yietc seix mv maaih baengh orn weic zuqc ninh mbuo mv duqv jaiv dangh mv joux waac dongh ninh mbuo gorngv nyei. Gorngv mun gorngv doqc nyei, gorngv ciouv nyei, ziex nyungc nyei daaih, liuz ih zanc mv duqv jaiv liuz, bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc jangx jienv naaic. 12 yiemc hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 12 gorngv, Weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv caux ninh horpc hnyouv wuov deix. Ninh nyei m'zing yaac muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic wuov deix mienh. Yiem Ging-Sou naaiv mbuo Iu-Mienh horpc zuqc zanc-zanc jangx jienv yiem mbuo nyei maengc. Ziouv nyei m'zing mangc jienv ninh nyei mienh. Ninh nyei m'normh yaac muangx jienv ninh mbuo daux gaux nyei waac. Maaih eix leiz gorngv Bide ninh hoqc duqv naaiv gengh mengh gorngv fungc aqv. Bide yangh wuom nyei ziangh hoc naaic ninh hiuv duqv gorngv, ninh yangh wuom naaic hiuv duqv gorngv Tin-Hungh muangx jienv ninh nyei, Tin-Hungh mangc jienv ninh nyei, ninh ganh mv mangc Tin-Hungh hnangv. Yesu yangh jienv wuom daaih ndamv hmuangx gorngv, ninh gorngv, ninh mbuo gamh nziex gorngv yie wuov nzangv daic aqv. Oix yangh wuom naaic oix zuqc cuotv nzangv nyei oc. Ninh gorngv, Ziouv aac, corc meih nor bun yie cuotv nzangv. Ninh cuotv nzangv, ninh mangc jienv Yesu yangh jienv wuom mingh. Mv baac ninh yietv huin ninh hmien buatc domh nziaaux domh wuom-laangc, gamh nziex gorngv ndortv njiec, ninh gorngv, Ziouv aac, njoux yie. Tin-Hungh njoux ninh wuov zanc, ninh hiuv duqv, ninh fiev naaiv, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei m'zing naaic gengh mangc jienv caux ninh horpc nyei wuov deix nyei, mangc jienv ninh yangh wuom. Tin-Hungh nyei m'normh maac muangx jienv ninh. Meih hnamv gaax oc, corc ninh gorngv, Ziouv njoux yie nor, ndongc haaix siepv ndortv njiec wuom. Ging-Sou gorngv liemh zeih Yesu ziouc njoux ninh wuov zanc mi'aqv. Mv baac ninh gorngv Ziouv nyei hmien maiv mangc zoux orqv nyei wuov deix. Sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc sienx, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh goux jienv mbuo, yaac zanc-zanc muangx jienv mbuo daux gaux nyei. Yaac hnangv yie gorngv nor, weic naaiv mbuo mv dungx bun zuiz nqaeqv mbuo. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, I^saa^yaa ninh hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv. Ninh haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh yaac maiv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv jienv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. I^saa^yaa gorngv duqv mengh gorngv weic mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv, bun Tin-Hungh mv mangc yaac mv muangx mbuo. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv nyei m'zing mangc jienv mbuo, m'normh muangx jienv mbuo nyei. Mv baac zuiz nqaeqv jienv. Hnangv naaic mbuo zuqc mv dungx bun maaih zuiz nqaeqv yiem mbuo nyei maengc. Ziouv nyei hmien mv mangc zoux orqv nyei sic wuov deix. Lengc jeiv dongh zoux hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem norm context yiem naaiv eix leiz naaiv. Mv baac yiem nyungc-nyungc sic, mbuo mv haih gorngv mbuo zoux orqv nyei sic, zoux waaic nyei sic, zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Mv baac mbuo gorngv, O, Ziouv, mbuo heuc ninh zoux Ziouv. Daan joux waac heuc ninh norm mbuox zungv dorngc orqc. Weic zuqc se gorngv mbuo gorngv mbuo heuc ninh zoux Ziouv, maaih eix leiz gorngv mbuo mbuoqc ninh. Mbuo heuc ninh zoux Ziouv, maaih eix leiz gorngv mbuo muangx ninh. Mbuo heuc ninh zoux Ziouv, maaih eix leiz gorngv mbuo ei ninh. Mbuo mv haih gorngv heuc ninh zoux Ziouv daux gaux, mv baac liuz mbuo zoux doix-dekc ninh heuc mbuo zoux nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo jangx jienv naaiv orqc, ninh hnangv nor gorngv jienv mengh nyei. Se gorngv orqc, meih mbuo zoux orqv nyei sic, Ziouv nyei hmien mv mangc. Mv zeiz gorngv ninh mv mangc mv buatc mbuo, mv baac Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo nyei zuiz torngv jienv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Weic naaiv jienv nyei mbuo longc qangx daux gaux nyiemc zuiz naaic jienv haic bun mbuo. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo jorm hnyouv zoux kuv sic, haaix dauh oix hoic meih mbuo? Mv baac maiv gunv meih mbuo weic zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc, mv dungx gamh nziex haaix dauh. Haaix dauh oix hoic meih mbuo? Ninh naaic gorngv, se gorngv mbuo zoux kuv sic hnamv daaih naaiv, daaih maiv mienh hoic mbuo saah? Mv baac Yesu kungx zoux kuv sic hnangv, yaac maaih mienh hoic ninh nyei, maaih mienh zorqv ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Mv gunv meih mbuo zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo maaih orn-lorqc. Hnangv haaix nor weic Ziouv haih longc dongh mbuo buangh zuqc nyei siouc kouv bun mbuo duqv longx, duqv ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo buangh zuqc sic naaic, Tin-Hungh bun mbuo haih duqv longx, bun Tin-Hungh mbuox haih duqv njang-laangc. Ninh longc mbuo buangh nyei siouc kouv liouc fuqv njiec taux ganh dauh mienh, liouc fuqv njiec taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv buangh zuqc naaiv nor, mbuo mv hiuv duqv orqc. Maaih camv nyei, hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, se gorngv yie mv zuqc buangh, Ndaawitv Hungh ninh gorngv, se gorngv yie mv zuqc buangh, yie zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx. Mbuo mv zuqc buangh zuqc sic yiem mbuo maengc hnangv gorngv, o, mbuo gengh aav lamh dangx qiex haic nor, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei qiex Tin-Hungh bun daaih ndongc haaix jienv. Mbuo mv zuqc zaux mun jiex liemh mv haih yangh jauv ziex laaic lauh, mbuo mv hiuv duqv mbuo zaux ndongc haaix jienv. Mbuo mv zuqc buoz mun daaih liemh mv haih zorqv hnaangx nyanc, mbuo mv hiuv duqv mbuo buoz haaix jienv. Mv baac mbuo duqv jiex deix naaiv, mbuo duqv seix jiex mueiz naaic, mbuo hiuv duqv ndongc haaix jienv, hiuv duqv Tin-Hungh fuqv nyei. Weic naaiv orqc, mbuo buangh nyei kouv naanc aqv, mv baac ziex nyungc mbuo buangh zuqc naaiv, hoic mbuo nyei jauv ziex nyungc naaiv, bun mbuo duqv longx nyei. Yesu ninh gorngv orqc, weic zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv. Weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Matv^taai Sou da'5 zaang da'10 yiemc. Mbuo mienh waac naaiv jangx naaiv da'gangx nor, mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc mienh zoux doqc naaic njien-youh haic. Naaiv gengh njien-youh gorx, mbuo zuqc mienh zoux doqc mbuo weic mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Mienh gorngv doqc mbuo, mienh gorngv ki mbuo weic mbuo gan longx Tin-Hungh naaic gengh njien-youh haic. Mbuo haih hnangv nor njien-youh weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh gunv jienv mbuo. Zorqv mv maaih Tin-Hungh gunv jienv mbuo nor, maaih mienh gorngv doqc, maaih mienh zoux doqc, maaih mienh ki mbuo naaic, mbuo fai diev duqv. Mv baac weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh gunv jienv mbuo nor, mbuo mbuoqc Tin-Hungh liuc leiz, mbuo sueih Tin-Hungh liuc leiz, mbuo jiu bun Tin-Hungh. Se gorngv maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, Janx nyei waac gorngv Lordship of Christ, mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo mv zuqc gamh nziex yaac maaih zien orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Yiem sic mbu'ndongx mbuo yaac maaih orn-lorqc. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv ninh gorngv yiem Bide Sou, da'yietv Bide Sou da'3 zaang 15 ninh gorngv, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc, bun ninh zoux Ziouv. Yiem mbuo nyei hnyouv orqc, yiem mbuo nyei hnyouv yiem naaiv nor, mbuo zuqc taaih Giduc bun ninh zoux Ziouv. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv, haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv duqv ninh mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv maaih lamh hnamv. Meih mbuo ziouc maaih waac dau, mv baac oix zuqc longc suonc hnyouv nyei dorh leiz dau ninh mbuo. Yiem mbuo nyei hnyouv, hnyouv naaic mv zeiz mbokc naaiv, mv baac hnyouv naaic ndo jiex dongh mbuo hnamv nyei. Yiem mbuo ndo jiex mbuo hnamv nyei, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh yaac bun Tin-Hungh zoux Ziouv. Yiem mbuo hnyouv naaic lengc jeiv nyei bun Yesu zoux Ziouv. Juix naaiv eix leiz hnangv nor, bun Yesu zoux Ziouv mienh naaic, juix nzengc nyungc-nyungc bun Yesu zoux Ziouv, juix nzengc nyungc-nyungc bun Ziouv ziangh maengc nyei nduqc nyungc mouz deic se zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem hnyouv taaih Tin-Hungh nyei eix leiz naaic dongh naaiv oc. Yiem hnyouv taaih Tin-Hungh nyei eix leiz, mbuo maengc nyei mouz deic, mbuo maengc nyei nduqc nyungc mouz deic naaic, mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh. Mv nzauh taux mienh, mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Corc mbuo horpc Tin-Hungh, mbuo horpc Tin-Hungh mienh daaih horpc aqv. Mbuo mv nzauh taux mienh, mv zeiz gorngv mbuo mv cau fiem taux mienh, mv zeiz, mbuo mv nzauh taux mienh daanh fai gorngv doqc nyei jauv. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh, bun Yesu zoux Ziouv nyei mienh naaic, cuotv liuz Yesu Maiv maaih haaix nyungc haih buangv hnyouv eix leiz naaic hnangv nor. Corc mbuo maaih Yesu zoux Ziouv naaic, Yesu buangv nzengc hnyouv. Maaih Yesu buangv gorngv mbuo nyei hnyouv, maaih leiz gorngv mbuo buangv hnyouv yiem Yesu mi'aqv. Corc mv maaih Yesu nor, mbuo mv maaih nyungc buangv hnyouv. Mv baac mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc nzengc. Dieh nyungc naaic mv zeiz bun mbuo buangv hnyouv nyei. Yietc nyungc oc, yietc nyungc maaih Yesu zoux Ziouv nyei zorng-zengx se hnangv nor, zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv, haih porv mengh kuv fienx, weic haih bun mienh hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv. Naaiv mbiuv naaic hnangv nor, mbuo maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh aeqv, se gorngv Yesu gengh zien zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc mienh, mbuo maaih hnyouv oix mbuox mienh taux mbuo nyei Ziouv. Mbuo fungc haih heuc ninh zoux Ziouv liuz mingh haaix ndau mv oix mbuox ninh, mbuox mienh taux meih nyei Ziouv oc. Se gorngv ninh gengh zoux meih nyei Ziouv naaic, mingh taux haaix ndau baac meih oix mbuox mienh taux meih nyei Ziouv. Yesu mienh dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc haih bun mbuo gamh nziex, mv baac mbuo oc nyei hnyouv mbuo haih taaih Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc hnyouv mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zoux, mbuo nyei nyungc naaiv Janx nyei waac gorngv taux eix naaic, mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei naaic, bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Maaih eix leiz gorngv mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux bun ninh mbuox duqv gauh njang-laangc, mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei naaic, bun mienh buatc gauh nqaengc deix mbuo nyei Tin-Hungh. Eix leiz naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, bun Tin-Hungh zoux Ziouv yiem norm-norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh gorngv, zeiz lorqc, yie bun Tin-Hungh zoux Ziouv yiem Sunday oc, hnangv nor nyei, weic zuqc Sunday naaiv yie mbuo mingh zoux leiz nor hnangv nor. Mv baac Ging-Sou mv zeiz njaaux taux nor. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv yiem norm-norm dorngx yiem mbuo nyei maengc, yiem norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Yiem nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, yiem nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, yiem nyungc-nyungc mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo hnamv nyei nyungc-nyungc. Naaiv bun Yesu zoux Ziouv naaic hnangv nor oc. Mbuo nyei maengc naaic buangv nzengc, mv zeiz hnangv mbuo hnangv zinh ndaangc mbuo ziemx ndie, mv zeiz ziemx nqanx, mv maaih nqanx oc, oix zuqc ziemx nzengc ziangh kuaaiv ndie. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nor, mouz laanh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv yaac horpc zuqc haih porv mengh weic haaix nyungc ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih leiz gorngv, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo horpc zuqc haih mbuox mienh gorngv taux sienx Yesu nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei naaic, aqc duqv mbuo sienx nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv, mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Zoqc-zoqc mbuo hiuv duqv naaic, naaic benx kuv fienx dongh naaic aqv. Mienh gorngv zoux haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv oc? Weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih yie mbuo maaih lamh hnamv. Weic zuqc Yesu mv lauh nzuonx daaih dorh yie mbuo maaih lamh hnamv. Se gorngv yie mbuo nzuonx seix yie mbuo duqv caux Ziouv yiem, yie mbuo maaih lamh hnamv, mbuo haih hnangv nor mbuox mienh nyei fai oc? Sienx Yesu mienh zoqc-zoqc mbuo zuqc haih hnangv nor porv mbuox mienh nyei. Mv baac mbuo gorngv longx mbuox mienh, mbuo zuqc suonc hnyouv nyei dau mienh. Mbuo mv zeiz caux mienh nzaeng kuv fienx. Maaih deix mienh gorngv mbuo zuqc caux mienh nzaeng kuv fienx. Mbuo haih nzaeng duqv hingh ninh mbuo yaac mv sienx. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor, ninh hnangv nor gorngv, haih porv mengh. Mv zeiz gorngv nzaeng hingh, haih porv mengh. Mbuo nyei mouz deic se mv zeiz nzaeng hingh ninh mbuo, mv baac mbuo nyei mouz deic se oc, haih hingh ninh mbuo nyei lingh wuonh daaih, bun ninh mbuo nzuonx taux sienx kaux Yesu Giduc zoux Ziouv, bun ninh mbuo mbuoqc Yesu Giduc, bun ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz liuz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei mouz deic naaic hnangv nor, porv mengh mbuox ninh mbuo naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo caux ninh mbuo nzaeng naaiv nzaeng wuov, nzaeng duqv hingh mv baac ninh mbuo mv sienx, weic zuqc ninh mbuo nzaeng gorngv ninh mbuo qiex jiez gorngv ninh mbuo oix sienx meih nyei Tin-Hungh. Jienv nyei hnangv nor, mbuo mangc taux 1 Bide Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, yaac oix zuqc maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Hnangv naaic meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc meih mbuo kaux Giduc nyei kuv sic, meih mbuo ziouc weic ninh mbuo gorngv waac. Weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo zuqc nyaiv. Se gorngv ninh mbuo gorngv meih mbuo oc, mv baac mbuo maaih laangh fim longx nyei oc, nor ninh mbuo zuqc nyaiv. Mv baac laangh fim joux waac naaic haaix nyungc? Laangh fim naaic Janx-Meigaa waac heuc conscience, okay? Conscience joux waac, laangh fim naaic yiem hnyouv gu'nyuoz dongh ndo jiex nyei dorngx oc. Yiem mbuo nqorngv-famv, yiem mbuo hnyouv zoux zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv mbuo zoux nyei sic horpc fai dorngc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo nyei laangh fim naaic jiex heuc conscience hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mingh taux norm dorngx oc, mbuo haiz hiuv duqv dorngc nyei nor, mbuo haiz mv benx yiem gorngv fungc aqv. Mbuo haiz hnyouv jiez gorn mbokc aqv. Mbuo haiz mbuo nqorngv-famv mbuox mbuo gorngv, Ov, naaic mbuo mv zuqc mingh. Da'hnangv pou-tong mienh nor, se gorngv meih mv maaih laangh fim mienh nor, meih zoux zaqc fai meih mv benx haaix nyungc, mv haiz maaih haaix nyungc. Mv baac meih maaih laangh fim mienh oc, ei Ging-Sou maaih conscience nor, meih oix zoux naaiv meih haiz, ov, naaic meih haiz daaih mv horpc zuqc zoux niaa. Tin-Hungh gorngv meih mv duqv zoux niaa, meih zuqc haiz maaih sin zinx gamh nziex niaa, meih hnangv nor zoux. Laangh fim fai conscience naaic, beiv hnangv window nor, gorngv diuh nyungc nor, yie mv haih porv mengh gorngv laangh fim mbuo mienh waac hnangv nor, mv baac yie beiv window. Laangh fim naaic hnangv maengx window nor oc, bun mbuo mangc window nor. Window naaic ninh bun njang ziux bieqc daaih oc, bun njang ziux bieqc daaih. Njang naaic beiv taux Tin-Hungh nyei waac. Njang naaic Tin-Hungh waac ziux bieqc daaih, mbuo nyei conscience, mbuo nyei laangh fim naaic hnangv window nor, beiv njang ziux bieqc. Se gorngv mbuo zanc-zanc mv maaih haaix nyungc oc, mbuo zanc-zanc muangx jienv Ziouv nyei waac, mbuo zanc-zanc ei jienv Ziouv nyei waac, se hnangv window mv la'hopv oc, mbuo nzaaux jienv nzaaux jienv nor, njang haih bieqc nyei. Mv baac se gorngv mbuo nyei laangh fim fai mbuo nyei conscience oc, zuqc douz buov fai gorngv zuqc la'fapv fai zuqc haaix nyungc ga'naaiv wuom-baamc fai zuqc nie-mbung naetv jienv naetv jienv oc nor, hmuangx mingh nor, njang ziux mv bieqc mi'aqv. Hmuangx mi'aqv fai mbuo zorqv ndie gomv jienv ninh mangc mv buatc mi'aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux mbuo nyei window la'hopv mingh nor, mbuo nyei laangh fim ngaengc jienv mingh nor, zoux lauh deix la'hopv fai njang ziux mv bieqc aqv. Mbuo nyei hnyouv caux laangh fim yietc zungv naaic haih waaic nzengc nyei. Conscience nor, Tidatc Sou 1 zaang 15 yiemc naaic, laangh fim naaic haih waaic, conscience naaic haih waaic nyei oc. Hnangv nor, beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, longc gorngv-baeqc nyei waac nduov mienh, zuqc hoic ninh mbuo, laangh fim hnangv buov hieqv natv daic mi'aqv nor. Laangh fim naaic yaac haih daic nyei oc. Naaic hnangv nor nyei, meih zoux douc 1 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 12 yiemc, dongh mv joux waac conscience naaiv, ninh gorngv oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx wuonv mbuo nyei hnyouv caux nzaaux cing-nzengc. Ninh gorngv maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim. Mbuo nyei sin yaac longc cing-nzengc nyei wuom nzaaux liuz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv hnangv Hipv^lu Sou 10 zaang 22 yiemc, window naaic mbuo nzaaux nzengc mingh. Yie hiuv duqv niouv cie mbuo haaix dauh hiuv duqv window nyei oc. Gorngv naaiv gauh hungh hec. Niouv cie window naaic mbuo niouv jienv wuov highway domh jauv nor, maaih gaeng ndaix daaih daic zong zuqc naaic oc. Maaih ziex nyungc la'fapv ndaix daaih naetv jienv liuz, ga'sie mangc zungv mangc mv buatc nyei oc. Ninh nor se gorngv mbuo taux dapv youh dorngx mbuo mv daaih nzaaux nor hnangv naaiv zoux, mbuo zungv mangc mv laangh buatc haaix nyungc, buatc mbiouh mbiouh nyei mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo taux dapv youh dorngx mbuo zorqv ga'naaiv corc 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 nongc wuom nzaaux nzengc mingh nor, wuov zuqc buatc haaix jangx njang nzengc, mbuo mangc buatc haaix jangx njang nzengc mi'aqv nor. M'daaih hnangv mbuo dangh mbu'ziux nor, mbu'ziux mv baac la'hopv nor, mbuo mv nzaaux nor, buatc mangc haaix nyungc buatc muangh muangh nyei, mv baac naaic mv zeiz mbu'ziux oc, naaic weic zuqc la'fapv naetv zuqc fai deix dienh naetv zuqc naaic. Mbuo nyei laangh fim naaic dongh naaic oc. Mbuo nyei laangh fim, mbuo nyei conscience naaic hnangv nor. Laangh fim naaic ninh zoux zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv mbuo zoux nyei naaic sic naaic horpc fai mv horpc zuqc zoux. Mbuo hiuv duqv naaic. Laangh fim naaic hnangv window nor, ziux Tin-Hungh nyei waac. Zorqv meih bun Tin-Hungh waac zanc-zanc ziux jienv nor oc, bun Tin-Hungh waac zanc-zanc bieqc jienv. Weic naaiv yie kuinx mbuo jiu-baang mienh zoqc zoqc yietc hnoi oc, doqc nzunc i nzunc Ging-Sou, muangx nzunc i nzunc Ging-Sou. Jiez sin daaih mbuo muangx nzunc, ndaangc mbuo bueix njormh muangx nzunc. Lengc jeiv torngv mbuo mv zuqc zoux gong, mbuo gox deix oc, ziangh aanx muangx zuqc duqv oc. Weic zuqc zanc-zanc meih bun deix dang bieqc daaih oc, bun deix njang nyei ziux taux mbuo nyei hnyouv nor, nuqv taux mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac naaic fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh oc. Bun ninh nyei waac zanc-zanc fioux mbuo naaic longx nyei bun mbuo. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei maengc oc hnangv nor, laangh fim naaic oix zuqc bangc kaux cong-mengh. Laangh fim naaic oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei waac. Oc, hnangv window bangc njang ziux bieqc. Njang naaic Tin-Hungh nyei waac oc. Nor window naaic zorqv maaih jienv window mv baac ga'nyiec maiv maaih maiv hmuangx haic oc, zuqc zorqv dang, zorqv ga'naaiv daaih ziux bieqc njang nyei. Njang naaic se Tin-Hungh nyei waac. Ziouv nyei waac naaic hnangv dang nor, mbuo mienh waac gorngv oc, Ziouv nyei waac hnangv dang nor dorh mbuo nyei jauv. Ziouv nyei waac hnangv dang nor ziux window daaih naaic hnangv nor oc. Laangh fim bangc kaux cong-mengh, window bangc kaux njang ziux bieqc. Yesu mienh mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo bieqc Ziouv, hnyouv Ziouv nyei waac liuz, mbuo ei jienv Ziouv za'eix liuz, mbuo mv daan hnangv, liuz mbuo nyei laangh fim haih mau, mbuo nyei laangh fim haih zieqv duqv zuqc fai dorngc, mbuo nyei laangh fim haih, mbuo Hipv^lu waac gorngv lorqc, dongh mbuo nyei laangh fim dongh mv maaih maaih dorngx nqemh nyei laangh fim, mv maaih la'hopv nyei laangh fim yiem naaic. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc maiv maaih dorngx nqemh nyei laangh fim? Weic bun mbuo mv zuqc nyaiv. Ninh gorngv ninh mbuo ziouc weic meih mbuo gorngv nyei waac zuqc nyaiv. Sortv ninh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv taux mbuo oc, weic zuqc mbuo maaih conscience, mbuo nyei conscience clear, janx nyei waac gorngv oc. Liuz nor ninh mbuo zuqc nyaiv weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei sic. Weic naaiv 17 yiemc oc, 1 Bide Sou 3 zaang 17 gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Se gorngv Yesu mienh zuqc siouc kouv, oix zuqc laaix siouc kouv weic zoux kuv sic, mv dungx laaix zuiz siouc kouv. Laaix zoux kuv sic siouc kouv. Se gorngv mbuo oix maaih horpc nyei laangh fim, mbuo oix zuqc simv jienv zuiz. Mbuo oix zuqc zanc-zanc fioux jienv mbuo nyei window nzengc nyei, mbuo nyei cie zuqc nzaaux nzengc nyei. Yie hiuv duqv lorqc, maaih deix mienh oc, ninh mbuo window nzaaux duqv nzengc gorngv, mv baac ninh mbuo engine naaic la'hopv gorngv mv fungc aqv. Maaih mienh cie naaic hnangv nor nyei oc. Zorqv mbuo koi ninh mbuo cie daaih mbuo mangc diuv nyei. Maaih mienh gorngv ninh mbuo cie ninh mbuo mv nzaaux nor engine. Maaih deix mienh cie naaic nor ninh mbuo ga'nyiec buatc nzengc nyei. Mbuo koi ninh mbuo engine daaih gengh buatc nzengc nyei, ninh mbuo yaac fuqv nzaaux jienv nzengc nyei. Maaih deix naaic koi daaih nor ninh mbuo niouv liuz nie-mbung buangv nzengc, youh ndiepv buangv nzengc, ninh mbuo mv sortv mv fioux oc. Maaih deix naaic ga'nyiec sic hnangv nor, gu'nyuoz hnyouv buangv nzengc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mv daan gorngv zuqc fioux, zuqc fioux gu'nyuoz caux jienv. Maaih wangc siangx yiem laangh fim nyei mienh naaic, weic ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh oc, weic mbuo zoux longx nyei sic, zoux kuv sic zuqc siouc kouv naaic gauh longx. Weic zuqc mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev naaic, mbuo zoux longx nyei sic, mbuo yaac zuqc siouc kouv nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv yiem naaiv baamh gen hnangv I^saa^yaa Sou 5 zaang 20 nor, maaih mienh gorngv im nyei benx gaam, gaam nyei benx im, longx nyei benx waaic, waaic nyei benx longx. Mbuo sienx Yesu mienh deix baav mbuo zoux longx nyei sic, mienh gorngv naaic waaic nyei sic, mienh hnangv nor gorngv orqc. Mv baac se gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux orqc, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun meih mbuo, se gorngv mbuo zoux kuv sic zuqc siouc kouv, gauh longx jiex mbuo zoux waaic. Ninh mienh gorngv naaic mv benx, gorngv naaic waaic sic. Yesu mienh mbuo zuqc mbungh jienv ndaangc mbuo zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, bun Yesu zoux Ziouv gunv jienv norm-norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Norm-norm dorngx orqc, yiem mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo ziouc haih diev duqv weic mbuo mbungh jienv. Mbuo mv mbungh naaic, mbuo zuqc sic naaic liemh zeih haeqv gorx mbuo fai mbuo zungv hnamv zaaic zungv hiuv duqv hnangv nor dau. Ih hnoi setv mueiz nyei waac orqc, siouc kouv nyei ziangh hoc haih benx qangx bun mbuo sienx Yesu nyei mienh jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh nyei. Yiem Ging-Sou buangv nzengc orqc, nzunc nzunc dongh sai-gorx mbuo buangh zuqc kouv naanc orqc, mbuo Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic, ninh mbuo mingh gueic jienv Tin-Hungh nza'hmien. Yiem nzangv yiem wuov koiv orqc, ninh mbuo gueic jienv Yesu nza'hmien. Mbuo buatc taux, mv gunv Bide mbuox sienx Yesu mienh mbenc jienv taux ninh mbuo zuqc buangh nyei kouv naanc, haih seix ninh mbuo hnangv douz buov ninh mbuo nor, mv baac ninh mbuo haih maaih longx nyei sic fai orn-lorqc nyei. Sienx Yesu mienh hnangv nor, mv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic, mbuo mbenc jienv taux longx nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, dongh ei Tin-Hungh nyei mienh naaic, benx longx nyei sic bun taux mbuo. Hnangv naaic nor, se gorngv nzunc baav naaic mbuo mv buangh zuqc sic naaic, mv yienc mbuo nyei maengc, mv yienc mbuo hnamv nyei, mv yienc zorc mbuo nyei orqc. Mv baac laaix mbuo buangh zuqc mv nzunc daaih orqc, hnangv yie gorngv nor, yie mv zuqc paaix zaux, mv zuqc bueix jienv 4 hlaax nyieqc mv haih dongz orqc, mv zuqc bieqc nzaaux sin, i norm ziangh hoc se haih nzaaux duqv sin aqv. Mienh zaux mun fai ni, mienh zinh ndaangc yie bieqc dorngx orqc, buatc mienh zueiz jienv wheelchair orqc, mienh mingh donc deix, uv, naaic lauh gorx zuov duqv naaic tiux mingh mi'aqv orqc. Mbuo zungv hnamv daaih gorngv, o, mbuo zuov jienv deix ninh mbuo. Buatc mienh zueiz jienv ndau lorqc zorqv ga'naaiv, mbuo mv hnamv gorngv, o, mbuo cau fiem, mv baac mbuo ganh duqv nzunc liuz orqc. Yie zaux paaix liuz zaux mingh Costco, mv haih yangh jauv, zueiz jienv wuov longh orqc, lunx nyei, ninh mbuo laaic duqv yie guaih zoux haaix nziaauc fai orqc, ninh mbuo daaih jiex ndaangc jiex ndaangc daaih hoic gorx yie, ninh mbuo mv cau fiem taux mbuo, bun yie hoqc taux gorngv, o, dieh hnoi yie buatc nyungc mienh nor, yie zuqc simv jienv bun ninh mbuo cau fiem, bun ninh mbuo mingh ndaangc, mbuo mv zeiz gorngv huaang jienv mingh ndaangc nqemh ninh mbuo donc. Mbuo duqv buangh deix sic naaiv gengh longx nyei bun mbuo hoqc duqv taux naaiv hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuo buangh deix sic yiem maanc sic duqv longx. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, ninh fiev zeiv fienx ninh gorngv mbuox taux sienx Yesu mienh heuc mbuo mbenc jienv, mbungh jienv, mbuo ging jienv hnyouv oc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Liuz mbuo buangh zuqc sic naaic mv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc mv deix kouv haic nyei sic seix mbuo, hnangv douz buov mbuo nor. Yaac maiv dungx funx bun meih mbuo buangh nyei sic ganh nyungc. Yie mv hiuv duqv douz buov jiex mbuo nyei fai orqc, nyei zingh mborqc maaih norm domh naanc. Yie mbuox mbuo, zorqv douz naetv zuqc mbuo nor, mbuo tiux dauh tiux hingh nyei oc. Patv aeqv patv hingh. Liemh zeih zuqc mun wuov zanc orqc. Mv baac weic zuqc haaix nyungc orqc? Se gorngv mbuo hnamv jienv gorngv, o, yie zueiz jienv douz-nzauc, douz haih buov yie nyei nor, yie mbungh jienv deix, buatc douz-fing yietv daaih yie biu mi'aqv orqc. Hnangv nor mv zeiz gamh nziex. Mv baac weic zuqc orqc, yie mv hnangv nor mbungh. Yie nyei maa gorngv, meih mv duqv zoux oc. Mbuo yiem deic-bung naaic mbuo jiemc, mv maaih haaix nyungc zoux haaix nziaauc. Yie zorqv ninh mbuo nyei mbuoqc daaih njunc njunc jienv ndiangx, njunc jienv diuh ndiangx orqc, faix fu'jueiv faix njunc jienv ndiangx, zorqv diemv zieqc daaih liuz, mingh wuov dauh ndiepv caev, ndiepv caev deix mbuo buatc yaauc gorngv mbuo fu'jueiv naaic buatc, o, yaauc ga'naaiv ndiepv naaiv ndiepv wuov ndiepv wuov naaic mbuo mv mangc. Ndiepv jienv naaiv dorngx liuz mbuo mangc jienv diuh naaiv dorngx ndiepv jienv mingh aqv, douz zieqc zieqc jienv mingh yangh jauv ndiepv zuqc nyei naaiv dorngx orqc, daaih wuov nzunc naaiv hnangv nor zoux. Ih zanc naaiv yie zanc-zanc orqc buatc norm naanc nyei cing-mborqc naaiv orqc, yie jangx duqv gorngv naaic mv muangx waac, mv muangx waac nyei naanc orqc. Ninh nor, o, corc meih mv muangx waac nor meih zuqc kouv aqv orqc, hnangv nor. Liuz meih hiuv duqv ndiepv zuqc nor, yie guangc jienv naaiv biu biu zoux ziangh hiuv orqc. Zinh ndaangc yie mbuo deic-bung naaic ndie mv maaih ndie, antibiotic mv maaih, mborqv deix gux saqv miev daaih an jienv daaih hnangv nor diev hnangv orqc. Yiem norm dorngx naaic mv haih nongx, cing-mborqc deix dorngx naaic mv haih nongx orqc. Yietv nongx dien meih yietv yangh jauv dongz ninh aengx mbaaix mi'aqv. Ziex laaic lauh, weic mv muangx waac zuqc kouv ziex nyungc. Zuiz jaax-zinh hnangv nor, Ging-Sou gorngv zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Yie mv muangx waac naaic duqv norm naanc, mv baac maaih mienh mv muangx waac gengh zuqc daic yaac maaih nyei. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv zoux haaix nyungc nor, naaic longx nyei bun mbuo mv duqv zoux oc. Mv baac maaih mienh Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv zoux nyei, mbuo zoux liuz weic naaic mbuo zuqc daic. Bide oix sienx Yesu nyei mienh ziangh yiem naaiv seix zaangc. Yiem mv sienx mienh nyei mbu'ndongx zoux kuv sic, zoux kuv sic siouc kouv gauh longx zoux waaic sic. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei sienx, liuz mbuo haih porv mengh mbuo nyei sienx mbuox taux mv gaengh sienx nyei mienh, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic weic mbuo duqv buangh jiex. Hnangv naaic mbuo juangc jienv jangx jienv orqc. Zuqc siouc kouv se weic laaix zoux kuv sic gauh longx jiex, mv zeiz siouc kouv weic zoux zuiz. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yiem naaiv baamh gen yie sienx gorngv mouz laanh mienh zoqc deix camv deix. Maaih deix maaih ceix baqv ninh mbuo, maaih deix maaih cang baqv ninh mbuo, maaih deix zungv maaih ziex nyungc ngatv ninh mbuo gauh hniev ziex deix. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac laengz jienv bun yie mbuo, Zaangc Diex. Yiem naaiv baamh gen yie mbuo gengh buangh zuqc kouv naanc nyei. Mv baac yie mbuo tin-dorngh yie mbuo gengh maaih yietc liuz orn-lorqc, weic zuqc yie mbuo hnamv taux nqa'haav hingv nyei dorngx, ih zanc yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Yiem naaiv yaac fih hnangv nyei, maaih ziex dauh buangh zuqc ziex nyungc sic. Maaih deix zueiz jienv naaiv ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kuonx naanc kouv naanc. Maaih deix zuqc baengc hoic, maaih deix zuqc mienh hoic, maaih deix zuqc mienv hoic, zuqc ziex nyungc nyei. Maaih deix corc yiem jienv ndie-sai biauv, maaih deix yiem jienv dieh norm dorngx zorc jienv mv gaengh longx. Maaih deix bueix jienv ndie-sai biauv nyei. Maaih deix bueix jienv biauv mv haih dongz. Zaangc Diex, dongh yie mbuo haih mingh haih daaih nyei naaic biux mengh taux Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo zuqc gengh jorm hnyouv fu-sux Ziouv ndaangc yie mbuo mv haih mingh mv haih daaih. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Ziouv tengx yie mbuo, bun yie mbuo mv daan gorngv haih diev duqv, mv baac dongh yie mbuo buangh nyei yiem naaic mbu'ndongx nyei ziangh hoc bun yie mbuo haih zoux nyungc-nyungc weic bun mienh buatc Ziouv nyei en gauh nqaengc, bun ninh mbuo buatc taux Ziouv nyei mengh, Ziouv nyei njang-laangc yiem yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv dungx bun yie mbuo goiv guangc, Zaangc Diex. Yie mbuo buangh nyei kouv naanc kuonx naanc mv dungx bun yie mbuo guangc norm ziangh hoc, mv baac dorh norm ziangh hoc daaih hoqc taux Ziouv, dorh norm ziangh hoc daaih mingh lorz Ziouv, dorh norm ziangh hoc daaih caux Ziouv jiu tong, bun yie mbuo gauh nitv fatv Ziouv, dorh yie mbuo mingh nitv fatv meih, gauh nitv fatv a'hnoi. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.